Rê. Ê. Trên công ty này hả? Công ty Apec. Có group. Ƀing ƀuh xe kâo ñu kơđi ôh anai. Kính thưa quý vị, buôn làng Raglai ở Ninh Thuận đã từng ngày được thay da đổi thịt. Người Raglai tuy còn nghèo khó nhưng chứa đựng một